February daw 9 laban hpang 1 ya, myit nyem ai hte sak hkrung hkawm sa ra ai lam. Ga Shagawp laika, daw kaba 18 daw kaji 1 kaw na 12. Tinang hkrai lak nga ai wa gaw, tinang myit machyu nna zai byin ya lam shagu hte n hkrap nga ai. Angawk ai wa gaw hpaji hta awng sharawng nga ai n rai, shi a myit shapraw dan ai hta kaga hpa mung n ra nga ai. Tara nlang ai wa shang yang, n kaw n law re ai mung lawm nga ai. Kaya kahpa hte rau myit yawn ai mung lawm nga ai. Masha a n-gup ga gaw sung ai hka hte bung nga ai. Hpaji hka hpawk gaw lui ai hka shi rai nga ai. Tara dara ai hta dinghpring ai wa hpe sum shangun hkra, tara nlang ai wa a myi man tau na n mai nga ai. Angawk ai wa a n-gup gaw ga law chye nga ai. Shi a n-gup gaw shing na hpyi nga ai. Angawk ai wa a n-gup shi a hten byak ai lam rai nga ai. Shi a nten ni gaw shi a myit masin a mahkam rai nga ai. Tsun kahte ai wa a ga gaw dwi sau ai shahpa zawn rai nga nna, kraw lawang kata de shang wa ai. Tinang a amu makan hta lagawn ai wa gaw, jahten shabyak ai wa hte kahpu kanau daw nga ai. Yehowa a amying ningsang gaw ngang ai langji rai nga ai. Dinghpring ai wa gaw dai de hprawng shang nna shim nga ai. Sahti wa a sutgan gaw shi a ngang ai mare rai nga nna, tsaw ai bunghku zawn nawn nga ai. Hten byak ai a shawng e myit tsaw myit dap ai, arawng sadang a shawng e myit nyem ai rai nga ai. 1700 ning na myi hte seng ai British tsi du kaba rai nga ai John Taylor gaw, mying grai gumhkawng ai hte gumrawng gumtawng myit rawng ai wa rai nga ai. Shi a mying grai gumhkawng ai a majaw, King George II hte sumla hkrung shayi shadang ni pyi shi hte sha myi gawn lajang ai lam galaw mayu ma ai. Shi gade mying gumhkawng ai rai tim, labau hta shi gaw masha law law a myi hpe jahten kau ya ai wa sha n-ga, dai ten na mying kaba dik ai mahkawn ningka sara ni rai nga ai Bach hte Handel a myi ni hpe mung n mu lu mat hkra, tsi tsi jahten kau ya ai lam hpe mazing sumhting da nga ai. Jahtum hta shi a myit tsaw myit dap lam a majaw, shi a mying hten byak ai lam hkrum mat ai. Ga Shagawp laika 18:12 hta mung, myit tsaw myit dap ai lam gaw hten byak ai lam byin shangun nna, myit nyem ai lam gaw arawng sadang hpe byin shangun ai lam tsun da ai hpe mu lu ai. Hten byak ai a shawng e myit tsaw myit dap ai, arawng sadang a shawng e myit nyem ai rai nga ai. Dai ni anhte ni a sak hkrung hkawm sa ai lam hta mung, gumrawng gumtawng ai myit n mai rawng ai. Anhte shada da shagrit shanyem hkat let, myit tsaw myit dap ai lam n nga ai sha, daw jau hkat ra nga ai. Hpa majaw nga yang, gumrawng gumtawng ai myit gaw anhte hpe hten byak ai lam byin shangun nna, myit nyem ai lam gaw anhte hpe arawng sadang kaja hkam la lu shangun nga ai. Dai ni anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, na a prat hta myit tsaw myit dap ai lam gaw hpa baw akyu jaw ya lu nga ai kun? Myit nyem ai hte sak hkrung hkawm sa lu na matu, nang gara hku shakut shaja ra nga ai kun? Tsawra ai Wa e, myit nyem ai hte sak hkrung hkawm sa lu na atsam jaw ya rit law. Amen.